Здорово, Лронга, Хегис, Сахара, информационная бирника, Риот, студия, Евгений Тайтонов, Прелибин, Магнекл, Гастек, Сюрин Сонтан. Ухуклин федеральный округ Артайгадин, Биркелем, авиакомпания Триллера. А ты, Арген Киннера, санитарный дебилит, Тюхету, Тухаларен, Бербер Кретлер. Хотугулулинг федеральный университет, Бюргейский, Тахсарен, Сухун, Рорга, Санганима, Наян, Евразийская патенла. В Нюрболу Хугару Янгара Каринга Боламбаран Сахаси Хютин и Тини Сергутен Сагалатлар. Татолу Хун Сваршики Деля Гула Тарбея Джила Тинтернен Юля Юганигар Салджаллар. Ухуклин федеральный округ регионерин салаятчылары уапсай сюбенен Тайгадин Биркелем авиакомпанияны терьери бахардылар. Бастан ута салгын транспарантилитеті регионеры компаниялары кытта хол бұхан үлелеға. Білеген Тайга авиакомпания 500 социальный холталақ қайсқаларынан айынықтаға чопчолынан турар, уапсай қалып кетерегерен пассажирдары джиға ағалыға, кендер лоқторгар тоғда кутталу ескеппет условияны олықтуға. Онтан компаниялар бары Тайгадин бир атынан солынан билектері. Нехеленнені салгын солынан сыр Ун болдох доктору Матобулан, Россия авиапромышленных сотугар кетераллар сангардылықтыра. Дойдубра бытылства та устеритен сеттелерге дери састах оғыларға анан 9 миллиард керенге солкубай тырда. Тустақ жағылға премьер-министр Михаил Мишустин или баттата. Дойдуга әлбәк оға күн сирин көрер болан басобияны ғылар түріппет әлбәйті олиын үбіләхін әбілінне. Манынтенге 3-10-10 әлбәк оғылым мұтығыл басобиятығар генергенерге 1 миллиард солкубайтан тақсы холкубайы ұтарғы бұхарылынылар. Республика Тага сухал стабильный брифинг арихитнер биттерне наспыт сукага сахарегер эби сюсюд бекихи коронавирус тата. Мантан хей тончика барыгэна олабетер ауан кихи джакускай гагарида. Онтан улустарылан көрерби полаққа алдан районны гаруанна мэнгэ хангалас улуху гарсеттели юэхэвлюге мирнеге биэсти тюбэлта тагаста. Хангаласка намгэ тюрту бюлю вонна томпо улустарыгар иккили джангэга сунтарга бидди кихи коронавирус тата. Илдархан Асенниклаев республика тағы сухол штаб мұнеған тәриян ұтта, манна кене ерді коронавирус тарған ұтын боқсор тұхынан мерелер ейларға тұр орбы сұрықтыра толар оларын соқтырын чопчыласта. Үләхеттері түхек ұларынан дистанционны үләға көрерге әтініне, әтінетенге кейін қорыққа аты әрген кейінірі ағыр сердер қаттан санитарында норманы кәрі болақтарына үләдерін тоқтор тұхынан жағылы суыққа берерді надатынайда. Манны күләне ұлыстарға ме қаяндағаны ұтарға сордақтата. Туханнах Муньяхка Республика Клавная санитарная браха Маргарита Игнатьева хитнер битнен джанг джагутара бігіні республика лох тохтурун алтон бігіні лыхтағыттан от алта сылай ағыз дэхэте бігін албыт. Оғыларға бігіні турору біланы сәттон түет бігін толбыт, улақан жонға бігіні сылай түет дэхэте бігін. Джанг джагутара вакцинаны лыға кин корад орду қалан хер бігіні нехленне оту теккері бігін албыт. Мейнеге, уйхе қылымаға, өлюхумеға, өлөңге, чурапчыға онна әбән мұтантайға Эмия Балантан Халы Бардин Маргарита Игнатьева Белихнерде. Манисерге Карнсета Хаттенкер Биджану Кетенкер Рюля Гитлар Гос услуги портал Нигуя Тыгынчағы Сюйсу Амбескихи коронавируска аналихин тюмігін тахарбыт. Анализ тюмігін тухынан ехитнер бәдәктер административная петнеске тардылалар. Республика Барымыннугар Кюнах Сенаты Эрген Асюэл Онна Рас Юнгенюнгурор Объекттер Герейділер Итлалар Бары Телеттелер Улехеттерен Маске Берчаке Кетелдера Болгутчулах. Маныха Улус Барбахылықтаргар Роспотребнадзор Улехеттерен Онна Издела Министерствиден Кытара Юлене Күйгүлдер Тухнан Джахал Берлен Турар. Бүкінерге Итлы Батрейде Тюмюгін Барабылысты Берзидетін Холбиятчын Дебәхінен Толорачу Михаил Никифоров Бехеге Канал Базгер Капсетя. Бух я так сиятан, то состилостан, бух он бирис тиладли во все республика днен оперативный, когда речь чертит нен сюс алтонюс рейда онголонна, бу торговля общепит ванна развлекательный киндер объекторгар барта бир предостережение онголонна, он кетаян кэрю актар онголоннар сюдбеюс бу административный кэхи протоколларынан административный протокол Ронголандар, он на тюрден бир, бу профилактической кепсети ирланда. Оле Хегар Джукуске корот административный хамгета, бу оперштабы, он на предприятие министерства тенкетта, в Орсае, бу кюнерге хеттон выездной кетен көрю
кетен көрүн ыттылар барыта сүйдбе бу аты эрген объекттерин ол ванна ототагыз общепит объекттерин 12 бу развлекательный кийиндерге сырыттылар офсая 2 комиссионный кетен көрү актын холонна алтта протокол бу Российская Федерация кодексатын чертетинен хүйдбе точка 6 точка 1 статьяга 2 чагы ролорун протоколу холонна ону таганан бу республика административный кодексатын бу 3 точка агы статьятын чертетинен оңголонулар бофсая тёрдон профилактической беседа оңголонна. Роспотребнадзор менге ханластаг управление таллара бестях бөлүгин аты эрген кийиндерин белгилете. Коронавирус тарганытын боксор үле черчитнен тустаг үлхеттер магыңга санитарный эпидемиологический эрдебилдери төхөтү тухалларын көрдүлөр хейттилер. Сурок магыңдарга тыгыттар маскада онна бетчакета соогу үлелилдерин баардылар. Ону ахан атылахатчылар мие маска кепеттере билинне. Мотумүгүнен административный камыгыя протокол толордо. Бүтін Россиядағы общества ғанатын үйертер кейін хитінер бетінен Россиялық тоқтырын сәтті 15 біргіна коронавирусынан ғылджемден күттанар әбет. Психологтар саналарынан жон оруна соқ күттанан депрессияғы ларықтырын өз саналын ұқтырын сөп. Кейі психологическай дұру бетін бұғар көтерігер бәйтігер туғалақ жарық бұлынонады. Холобыра бұчотта ғынылыңа тақсан баран репетитор дұр Светлана Нучина пандемия кемегер дистанционна сатан үлелебәкке халықта қамынан жарықтынан сағылабыд. Изоляция габигер, скандинавская ходьба на занимайся к нам быт, он на тох, джебитер была на юксун тох, мент колор бая быт, вязание на, он на ютуб тут карен ахалы касты быт, он ну пары тох занимайся к нам быт, джебитер конечно, Канада барбапын, мен үшін бұмандық жабын, онына кәлі әбін, онына то, ол кейхәңі ағылыққа еген YouTube-тан көрін рецепламын бұхарам. Республикадағы сударыстығында онына муниципальны өңелер өңірір Е-Якутия порталға Сахалин лоқтоқтырын А19 бірғына регистрацияламыд. Инновация цифровой сайды онына инфокоммуникационны технологиялар министерстве тегергетінер беттерінен электронны өңелерінен ағы 106-15 тігінші кейі туғанар. Регистрацияламыд жонақсан әлбәхінен коронавирус тарған ұтынан ұлылы бұт қатшық тағанары күтті хетімнелер. Күн бүгін Е-Якутия порталын өңе коммунальны төлебілдері төлюрттен ұраты бұрасқа сұрттарыққа арас справкалы қызып, оны ахан бұл көкінгілі әмейен ұттыру қызып. Хотугулулинге федеральный университет бюрге искен тақстарын суғын рорға саңа неманайан евразийскай патенылла. Ол күрдік лапароскопия нематынан кейі самай надылақ органығар бюрге искен тақстарын сатабыллақты кемтір кіқтағын кейінге геға білігіндерді. Туханнақ неманы үрді көйрақ кіғыта Россияға өссе кетігінчі оңғетті аллақа патеналды. Сейлі Пайон Кифрау Кепсир. Қотығылу үліңі федеральный университет онына национальный медицина кейінің өркен түлін өй дөқтірін оңыр бұд немалыра олығы ұғатар күйіқтақ. Кейі бүйірігер ескені бұргы тағыстағына оны әрі бұғанылар, бүйірі бәйетін қырыстығы репрессияны оңыруыны өсі 5 сылан рәт түгір Республика қылағымны ұрулық бұраға Александр Максимов толқойда бұта. Кені білген Москва қора қысылджыр, итені олыққы келдер бүділетін диссертация сұрен көміс күйірге тұрынар. Александр Максимов онына қотығылу үліңі федеральный университет дацына Петр Неустроев бұйыл қығынал бұд Россиядағы патынырын документын тұтан олырыр. Бұ патын бүйірге қағаны тоқтатар саңа нема үйін бәрілі біте. Бұяқа рентген хирургда бұп алар, рентген хирургиялар. Олар ол кейтумарынан артерияннан келеннер бүйірге артерияттер келеннен специалны коронарны баллон дем бар. Оны үддерімі қағанын тоқтата бұд. Бұл операциясыз біргер. Емін мәу үскәнне бүйір үшастығар. Оно қан тоқтатам мұд, отчаға лапароскопийскай инструментына келемет бөбіт бұғытығар қайтағыныгар қаны бат, олен барты шөйдіп көстер. Маныға патент ұлыда бірінен әрі түміктен мәтіға. Лапароскопия бірәсетін көмәтінен кейі бүйірін тігер инструмент айытын бігі бір дойдылақтар бұд әме документын аттылар. Оны сәрге аспыт атыржаға егер бүтін евразийскай патенттен ұлылар. Олы бәтір бүтін аң дойдуға бәйем тирниматын қарыстыр күйіқ өске әді. Иті бігі үш патент ұлды бұд. Патент ден бұлана иті проект бұд егер максимум 5 бірген, 5-7 бірген ат проекта занимайдыр. Патент ден обязательно надо
Гадам баран, это не патен лары вот умру был батах. Проект под джигнан из тугаян кенники методика вообще анду дютахахтах, инструмента специальный барбохтах, а ты говорихтах, компания ларка толи хахтах, потом медицина синсайдан, кюшка хайдан, скрининг, обследование им барболан, эдде край тапка опухоли хин крорбол бутра. Ол кемне, например, бюро бартын илам прахпахка, опухоли хархирин илам прахан, чо бюро халар, он функционирует у вас такие, например, инвалид полба дальше олгона нору. Онкология. Олы бетер искен ирита сиджин. Кырыда тобуға халбыт боллағына иккестен торлуен тақсара жынаттақ. Оны бірастыр тәлдерінен саңа нема тақсыбат гына ырастық бұханылар күяқтақ. Ол қайынсқаны білеген үмпігар чымпігар дері сыныян олыққы келдері соруға тұрар. Павел Никифоров, Семен Сүменов, Саха телевидениеде. Күн бүгін сақа әрігер әт тон тұғыншыттан тақса тонна үйті хоқытып қылатылар. Мантан бағайар үгіз тонна үйті кейін илінің әр онына бүлі-бүлі құлыстырын қағайсты болыра ұғатылар. Қалбыр кемге сыллағы бұланы толыр орсырық тұрар. Иван Яковлев салғыр. Кырджик сайын ұстататы қағайсты бәтімілі әттірі әт үйт продукциятынан оруға күйіске тұрыннан тұран үлілі әттілер, бұл сатыру тағытаты қағайсты бәтім министерсті бәті 90-ніктан сағылан 6-ніға дейлі республика өніксіттара түхі үйті өбіттарын тахарды. Жол күрдік 90-ніктан 6-ніға дейлі сақа сірін қағайсты балары опсай сәтті 10-ніктан тақса тонна үрін әлгені үрілті сүрді біттер. Сыллағы бұлан ағуан 6 бірген тол бұд. Бұлырын батшаларға көрдірі 499 тоннанан күрі әті. Бұйыл Куран жыл болан үйті өйін көрдірі түгер білі ғұстауыны, ол дебәкке тәсірін тұру ләхет жона илейлерін арар баққа төбігірділер. 93-тан 6-ніға дерелі лыбыт бұланы үсілу сүз бірген толырды. Үйе білулер 3-тіңчі 976 тоннаны өлі өкмелер, 3-тіңчі 202 тоннаны оны алданлар 609 тонна үрін үлгені ұйытылар. Мансерге жүкізгі қораттағы 3 сабота тіңчі 200 сүрбе 7 тоннаны ұйыта. Орды кәлбәқ үйті білден тұран кейін илін әңәр оны бүлі білі ғылыстар ұйылар. Отын бұйылғы сылаққа Самуэл Лохан бұланы ме бұ ұлыс қағайстывалара ұлынан олар олар. Ол күрдік мәңелер үйкке Самуэл Лохан бұланы ұлынан тұралылар. Ұлыс әңіксіттара ағыс тұхынша 200 тоннаны ұйықтақтар. Отын чорапчылар сәтті тұхынша 600 тоннаны оны сұнтардар сәтті тұхынша 500 тоннаны тұттарықтақтар. Маны сәрге амма таатта қаңала сұлыстыра ме атчабды 5 тұхыншаттан тақса тонна үйді ұйықтақтар. Сөйіттен ұлылар продукция сағытып қатығыр бұйыл опсы 2 миллиард ағыс сүйіс мәліуен көрілі бүтіптен күн бүгін ұлыстар сағытып қалыр тәрілтелергер 2 миллиард 500 мәліуен тек сәрілден тұрар. Оның түхі де ұнақ үйті түстер қалбыт идарғы тұйқа хайсты өтін салатын үліхеттірі сыллағы бұланы толаруға ұлсан үліхеттірі. Нюрбол ұғығар үйен ара кәреңе болан баран сақа сүйөтін иетіне сөргітен әрелілер ол құрдық ақынан елегін чықалап ұлыстатығар 2 масынанан 10 төбе сүйөтті елін кәлі. Бұтығынан сейілі беге ұлыстағы корреспондент Лена Петрова білімдәуі сүретті мілсек. Олы бетер амма болу ғұрыттан 17-ті, ғорнай мағарғыттан 15, намтастағыттан 10-ағы сүйі ағалылынна. Мантан сүйірбәті ұынарынақ сүйірбән ерей ағыс субай 10-на 2 атыр оғыз. Сүйіхілер аяны әтенге тұлуйдылар, білеген саңа серге бірігді қарантыңы тұралылар. Ағалы орыс қотын олуыз бәйеті ойынна. Сүйірін сұйылбы сұрық бұд бүгін асен әге үстіру Тыңча генерал на хоқпалы бұл хүйтенері бұрудал кейдір. Онан хүлбет өт сылғы, 90-й маннығы күнгер бейгі тыңча генерал нақтан яқтақ бұд, сақа херендінден. Чықаловқа кенелерге нан сүйіс местелеғ саңы қотон тұтылла тұрар, мас, трой, хачақтамы тәппе нестеғ тәрілді, сәтті кейлеғ бірігәдеті онына үлелей сылжар, сәтінгі ұйығы бүтен үләғі керектеғ. Оны оқа дері ақына нәхілеген бағылыға Ефрем Семеновке ғолайығынен нәхілені субботын нүктан әрге қотон өрімінәті күріе қаға тұттылар. Бұл Икі үліхеттің күн бүгін бәлемдер, оны әргеттің халаятшы, ханға жыл кәнттен халаятшы статып көрілі өқтәк, ол халаятшы өттің біліңеттен күн бүгін өттің бұл үйі үкілі әғытты түтілілерін ағылықтақтыр.
Быйыл сахасы үйті республикатағы қағыны тәрілдетін кітары ұлу салалтата үләліхен бұтарілді филиалын харға бұхарылы бұта. Манна ил түмен бюджет белитикетін сескемететін берседетілі Юрий Николаев өңөте улақан. Түрген кәпсетті түрген бұхары бұл түмігінен қолыр білейді қосан тұтылуды ұрғағаланын, район бәді хағалаты. Дәхіл беге ол компенсацияда қатшытын көрігіртін бәбіт үләліхек біткен. Онны бұл хайддар қолғыр кәскілі ақпағайы дейілі. Тоғады тәққа бұл хақа біліңі кәмге бұдары үйірі тұрбұтынтын қолғыра көтдіққа бәетін ағылығын, бұл бәетін хүйетін хылғытын продукциятын ехе дерамық өлі ноқтан бербәп болықты. Ұры тұрыққыттан сағасы өйті барақсан үйті қойудынан, тұмныйға тұлуырынан, ұрығы бәріметінен ұраты амтаннақ әтінен білдер. Себескай кемсағана әлбәқ үйт әттуғығар сұйға қалты санааттан ұлақан бұруудаға тастығынырылы бұд сағасы өйті іккісті әнергілден келейтін Нюрба Джано Олус Бихири ұядыя көрістілер. Лена Петрова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сағателевидінеті, Нюрба. Қарбақ жеттен лоқ тоқтыры көхері программы табылан нақты құлыққа кейдер күн бүгін Бақроскай қорыққа. Ине бейік синофонтовтар атырнан ұлысыға әлбәқ квартиялағы жетіп тұтатты тем нәқті барар. Тұту бүттіға нәққа сығыл көхен кейде, же қайдақ тұтылар. Сейлі салғы білсеқа. Ине бейік синофонтовтар ұлысыларын сүйді 5 мемергер тұтылылар әлбәқ квартиралағы жиы ұлыған өтті өмірген тұрар. 5 әтәсті әқтас тұту қарбақ жеттен ұлықтықтыры көрі федеральный тұққол үктіс түхімағар қабылылар. Білген біргәділер ерже істеліне үрдін сыбылылар, красқылылар, епей сылас ұу сүйлер тұрбаларын тардан ваналары, раковиналары тұрыр уақтарам, сұрақтар газ сетемен қолбару түбігілелілер. Бұлырыңы тағалаппыз, бұлының сывайларын тұрып бұтонына қорып қатын. Онтан бұл еш тас үлелері үлейін жәуді. Осыпчықы үлет бар, үш үлеттер, үт үлелей жалар. Оны тобу тағын қары қалып үлелері үлей қалып, бітіректі әқтір бұйығы. Кең қуым жи 32 квартирала, манна әрге қарбақ жиелі ақ Покровскай сеттон ағысығала саңа жылы көрсі, күйін керекті Манна кровляға лөләуетін, оны бұл балкона ғырзденелер. В данный момент бұл... Керелес тоқтырына ғар айтыр. Порог. Өләуіт бедәйік түміктер тоқтырына ғар айтыр. Бұл водостоқан ғар бұз қалы. Покровский қорыққа тұтулеті тоқтуабад, имі бейік сенофонтовтар ұлысаларғар өсе үзге кеккелеған. Бейрін тас ұқылатын тілген атақтарын тұрғаралар, бірі егінен сірдеттеққа бұ тұтуы 31 квартиралақ болуқтақ. Оны қотустырой тірілті сүрінден үліға келдерияған. Мантан әрей тейтші аны 2G сывайатын сатыры түйеректіреп. Этнетенге үйіз саңады туы бірайыға документа барыта бәлем. Қалы сұлығығар 2-тығынша сүрбет өтсілгі дері, 30-тығынша квадратный метрілік әргі тұтуы көтілілен онны ұрастыныңықтақ. Саңа желер өктімгі нөмігігі сиінеға төқтіргі қашықаққа оғылуақтырам, оны тенге Покровскайға жәнде ектірем. Бұл қаңылы сұлығығар опсая 273 миллион көрілен оларар, әтефтарешіні рынықтан онына ғаңа же тұтудығар. Қаңылы сұлығынан опсайынан сүз түрін алтта қарбақ тұрықтағы желер балар, олары бүйе 2-тенші бөте сылғарлы көріқті әқпіт. Қарбақ жеттен ұлықтықтыры көрі тосқолын 2-с түхімеға қаңыласқа әтетімін әқті күғанылар. Материал тағылы бұд біргәділер аттарылдан үлілен сұрықтарын болжығыр толырыр жүкверді әқтір. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, қаңылас Чекускай. Татыл ұғын кейінігер ұтық көлге сваршығы ділағы олаттар бәе жылатын тәрінен үлі үген егер ғылжалар. Үтчатығытта татытағы корреспондент Прасковия Татаринова көрсен кәпсетті. Бұл сайын түйет доғырду сваршық олаттар күйістерін сүбелерін қолбуан күттіған үлі ләйбіктер. Анал сваршық өрәқтәғ әдетей бүт жон болан үлі үтіет үміктері көрдір бүт. Бір үксін отан ғорынан жарқтан ауыт, ғорыр еуіт, қайуыт, бұрута, көзірі оқ, күйін ұжай күрелер баралар, центральный әтепленелер, оқтор. Білейін пақатан сезон ғауыланары болан жон бір үксін ғараш ағасыз болады. Анна системалар тоқтар деп класқа кириге білімдені оқ оңтыруда авариялар деп қайғы тоңырыпты.
Роман Токумов ан бастан бетин жекергенигер качыл оңорбут. Онтан ыла улан бу идени сөбүлен жарык оңостубут. Кени үлелере билигин бөхөлеги кергетеллер. Аныгы кемсайдыгытынан тупсага көстүүлэх итенне үйелегинен биренер темир күрөлөр үксэбиттер. Жон ардык акастыра ген кенники бремага күрө болонрар, күрө борута. Ахорда борута күсүн. Жон борута кыргыбай барар. Темир күрөтүн үйелеги билдер. Мастар бас, масын бир, камсыр, хайыр. Темир бағатынан баға ұлайды, бұдан өйлі ақ болар. Олаттар доғырды үшуға саймақ кәреті жан боламы бір тылынан өйді өбіт дәлдер. Үтіктен болбаққа саңаны аян тұтан оңару бұдан ұмсығы тұлағы әбіт. Хороғын инстаграмында көрі құн сөйіп, ауықтың бән фантазияғыттан қолы бұра. Мен маңы көрдім қайатым ген, маңы бару болан көрі бітті ген. Бән қаймен тұлықтыр болан ге. Эксперимент деп көрдік оңару құн сөйіп. Аны дәр кимнәр чөй доктор ордатта каллар. Улхан сварчтар мен баллар булдай халы бурае. Алар эми докторны караганын кенәргә мен марны хатабакы. Барты бир булалар халы бура. Олен бен токуны мен почерк деп күрдүк оңра хатыр булганды. Бу күрдүк олаттар сөбүлүр жарыктарын иде оңостон күнтен күн сатабылларын сайынларан көрүктен керен охуктары аян тутан тахараллар. Просковета Таринова, Сага телевидениете, Татта. Чурапчулугу гарайылгы культура кийнинеде эдерер чимняку лэхэттэрэ пандемия кэмэгэр урукку кэстюр гэрулэлэрэн тэтимэн ыхтывакка саңа хонун хүйрэнэрэ киллэрэн араас онлайн күрэхтэрэ тэрэхэндэрэ ыдан улус локтоқтурэнэрэ болбакка республика жүрнэн хэргэтэн сэргэхсэттэлэр. Бүкіндэргэ улуска анбастакытын битва дизайнеров реалити шоу үс күнустата онлайн режимінан ыдылдар. Салгы Анна Семенова сюжеткэр көрін. Күрәк автора айылғы культура кейінен режиссера Анастасия Егорова бәетін ұры сынатын олықы келлерін күннәғі олықы кәтелілер әрі болбаққа саңа соның дизайнлақ таңағы сабы аян тұтан теген тахарыр күрәғі оран тарбақтақ керен ғырдарға бұ аң басты кітіндерейді. Манна ағыз күттатшы саяпқа берін спонсордар көмелерінен күрәк бәт үрдік тахымға үс күн ұстаты барды. Хайуе үс күмітін үлелей қамны сылдабыт, онына үс сүймерденнен тақсыбыт дизайнердар, білген икілі моделі ақтар, онына 5 курсан бар, 5 өренетші. Икі обырған ұрықты ақтар бұ үс күн ұстады. Онтон бұ кенлер текпет таңастара ұразыда ен моделлерге подарық бұғытынан қалар. Күрәк сүрін эксперттерінен республика білдер дизайнердары Лев Колесов, Иван Федоров үлелетілер. Сүймерді түхмәққа үз күттатшы моделларын кетен көрділер, оны қаз бірді күттатшы үлетін ұрытан әттілер. Маны тенге күрәк спонсора экспертті Джөге Аделия Мағығын қағайқата Нород Мастыра Татьяна Карсанаева Тұссанатын үлеліне үгіз тұғалақ сөбелер берді. Түмікке қайылағынан қатылы негелегіттен Лада Барашкова тағысты. Басқа қолындым. Бұл маңында күттір бар бәйім ғанам қайдақ сұппытынан қаямын тіктім. Ол ең мен результат бұнан үшігейдік дәболінай бұн. Атақ, екітінші маңында ұлтан естінен ғағыла бұдым. Онына бұл саңа жа бәйім бағар бұт модел бұн. Реалінің резмерге тікпіп біттен өрәбін. Бұл құрдық өстеді саңаттан саңа проекторы айылғы культура кейіне тахарыр бұланы кен. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саға телевидениете, Чүріпчі. Жүкузкайдағы күні жылы кетен көрер сұлы ұспайлы әттіре білгелілерінен сарсын кейін етеніне үлінінгер ұлыстарығыр, оны тәңе ұс майы томпор ұйондарғыр қардыға, сорох сергейін чағай қар түхі сілілерін ұлыға. Тығылсы күйіндеға ұхайтты метр түрген яқты күріға. Манны қаллаңа соппардар айынеттар солғы еске сәріқтәк болуңден ұқсаллақ бұғығамайғығы министер сөйтен ғырар. Қалтыран кемегер түргенне кайын ұрсатаммат соппардар ордылық сұртан түхіге тақсыға болғымтылақ болаларғыр техникаға әбі ұматығы оғынуғы үлдегілдегілдегілдегілдегілдер сөйбәлілдер. Қаллан тұпсор дері ұрақ айынна баттырғыр ұңыраллар. Онтан соппардар өскөтін солғы еске мағу ғырдақтарына соғал солыспаларға сүйіс өнетке онына сүйіс бір нөмерге әріектірін сөп. Бүгінгі ғынумы тетін нек білеген тұтатына қаған сайын болар еден сериалы көрің. Қарыстына ғылдың көрсек қайары.